Ынырык да элбэх туһата суох өйү-санааны өйбүтүгэр хаайан, төрөөбүт дьиэбитигэр эргиллэн кэлэр этибит куораттан. Туохха да туһата суох дьону муннаан үрдүккэ тутан былаанныырбыт. Туохха да туһата суох предметтэр үөрэхтэрин үөрэтэрбит. Төһөтө итинтэн хаалай билигин аттыбар кырдьыктыы. Төһөтө итинтэн чахчы бэйэм сайдыыбар туһалааҕы биэрдэ миэхэ уопсайынан салҕыы. 16 сааһыгар киһи тугу баарый? Хантан билиэй олоҕуттан тугу баҕарарын? Сүрэҕэ туохтан иҥнэн сирэйи миэхэ туох идэтин анаатын? Арай тула баар хааһыы, дайдаан барыта таптал, күүлэй уонна эрэгэр этэ. Мин тыа киһитэбин, мин миллионер депутат убайым суох миигиттэн куттамматтар. Хотонноохпор баһыыба, хата ол үлэм мин майгыбын оҥорорго быдан улахан оҥорбута бу туох баар буолбутуттан барытыттан. Капиталист буоларга үөрэппэтэх оскуола төрүт. Биһиги харчы оҥорору төрүт сатаабат эбиппит кырдьык. Ол эрэн радиоттан, хаһыаттан, телевизортан наар көстөрө биир эрэ. Ол буолар эдэр саас тапталган аллаах, ыал буолоҕус, тапталгын бул, оҕолонуон, онтон ипотеката ылын уонна дьоло суох уу чуумпут дьоно буолун дииллэр этэ күн аайы. Хайа баҕар ырыаны иһит, тапталла бул, проблеман барыта суох буолуо. Хайа баҕар киинэни көр, герой таптал булла проблемата мискэ барыта сүттэ. Дьэ балбыҥҥа үгүспүт төбөтүнэн ыстанан төһөлөөх элбэхпит эрдэ эдэр сааһын в пух и прах алдьатан кэбистэ. Ынырык элбэх билигин сыарҕалаах соҕотох эпэтэркээн ийэлэр пособие олороллор. Ынырык элбэх үнтэр ыгылыһыдьар кыайан харчы оҥорбот эдэр аҕалар куотун аймана алдьана сылдьаллар. Барахсаттар инстаграмнарыгар оҕолорун бүөлүү-бүөлүү ийэлээх аҕаларыгар тиийэн состороҥнуу иитиллэ олороллор. Тоҕо оннук буоллай? Тоҕо дьэтэ оҕолору иитэр ырыа, тойук барыта таптал туһунан буолар. Бэйэлэрин кыайан көрүммэт дьон булсубут түмүктэрэ буолар. Үгүс эдэр ыччат билигин тыһыынчанан подпискалаах, күнү быһа атын дьоннор тугу толкуйдаабыттарын эрэ толкуйдуур кыахтаах. Онтон атыны сатаабат кини тоҕо диэтэр хаһан да бэйэтин төбөтүнэн толкуйдуурга үөрэппэтэхтэрэ кинини. Ыал буолуу, дьиэ кэргэн тэринии бу өй туппут эрэ киһи ылсар дьыалата. Омуна суох 30 саас ааспытын кэннэ ылсар киһи олоҕор этаба буолар. Ыал буолан оҕо-уруу төрөтүү это тебе не хухры-мухры. Аны пропагандабыт билэн туран инньэ диэбэт. Дьол барыта тапталга сытар дии-дии күн тохтоло суох барыбыт төбөтүн тэһинньэ сылдьар дьиикэйдик. Көрүҥ, оҕолор оскуолаларын бүтэрэн ман куоракка киирэн ман тууналларый. Кинилэр конкретно, конкретно олох таптал көрдүүллэр. Тугу да аатаабат дьон. 30 сааскар дылы эн харчы оҥороро сатыырга үөрэн онон бүтэр. Эн дьоҥҥо туох туһатын оҥордохпунан дьон миэхэ махтанан харчыларын биэрэр буолуохтара диэн толкуйгар хоруйдабыл. Дьэ ол кэннэ, дьэ ол кэннэ, төһө баҕара харчы тохтоло суох кутулла турар буолбутун кэннэ эрэ, дьиэ кэргэн тэринэр туһунан толкуйдаан саҕалаа эн биирдэ. Сахам киһитэ.